Es dien Gloowen jegrindt aun Erfoarungen un aun Wunda? Ooda es dien Gloowen jegrindt aun Jesus Christus? Twee Fesch un fief Bieta Broot es waut Jesus brukt, om eene Grupp von veleicht 20.000 Menschen feeden en Johanes Kapitel 6. Nu, doa wieren 5000 Mana opp un dan noch met äare Frues un äare Kjinja toop, wieren veleicht rom 20.000 jewast. Un Jesus brukt twee Fesch un fief Bieta Broot. Nu, de Fesch wieren veleicht jrata aus waut dise sent, oba dan noch om soone groote Grupp feeden, daut wia eene onmäajliche Sach. Kjeena haud Äten metjebrocht, dee hungaden aula, dee wieren wiet auf von Tus. Un Jesus deed een grootet Wunda, wua hee jieda een feeden deed, jieda eena wort gaunz voll un dan es doa noch Äwabliefsel. Un wie seenen, daut dise Menschen, waut hia rom Jesus wieren, dee hauden een Wunda beläft. Un dee fungen aun Jesus to jleewen, wäajen de Erfoarunk, waut see hia hauden met Jesus toop jehaut, met disem Wunda. Un daut wia maklich un see wieren voll jeworden. Un daut schmakjt soo scheen. Un dan seenen wie dise Menschen rom am, dee wellen am nu Jesus aus een Kjennich moaken. Un soo Jesus, dee foat opp een Wota nopp met een Schepp. Un dan doa passieet een groota Storm, doa passieren een Deel Dinja. Un dan dän näakjsten Dach es hee aun de aundre Sied Mäa. Un dise Menschen finjen Jesus wada. Un dee sajen: "Wie wellen wada eene Erfoarunk haben, wie wellen een Wunda beläwen. Ons hungat wada, Jesus. Waut woascht du vondoag to ons doonen?" Un dee wieren aula rom Jesus. Un Jesus fangt aun to prädjen von eewjet Läwen un von Broot, waut an woat eewich jesaut hoolen. Un de Menschen, dee kjennen daut nich vestonen, dee sajen: "Oba wie wellen een Wunda nu seenen." Un Jesus proowt daut eewje Läwen auntobeeden. Un wie seenen, daut jeit doa lang han un trigj. Un wie seenen, de Menschen, dee vestonen daut goanich. Dee hauden dise Erfoarunk jehaut, oba nu daut dise Erfoarunk wajch wia, nu hauden dee nich mea Gloowen aun Jesus Christus. Un wie seenen, Deel von de Jinja, dee veloten Jesus dän Dach. Un dee gonen wajch von am. Wäajen de Erfoarunk, waut see dän Dach ver däm hauden, wia doa nich vondoag. Oba doa wieren 12 Jinja romjebläwen, see bleewen rom, wäajen see hauden werkjlich Gloowen aun Jesus Christus. Äa Grunt aun dän Gloowen aun Jesus Christus wia nich aun Erfoarungen jebut, oba wia eefach aun Jesus jebut. Un soo foaken sent wie de Menschen, daut es leicht aun Jesus to jleewen, wan wie eent waut haben beläft, een Wunda veleicht beläft, ooda Gott haft ons Jebäd jeauntwuat. Daut es leicht dan aun Jesus Gloowen to haben. Oba wan doa schwoare Tieden wada mank komen doonen, wie vejäten de Erfoarunk, waut wie haben, wie vejäten de Wunda, waut wie haben, de Jebäds, waut wie hauden jebät, un wie sent doa dan en Trubbel. Veleicht es doa irjent eene Persoon, waut du kjanst, un dee es em Hospital, dee es soo krank. Un du bätst un bätst un bätst un dee stoaft doano. Un daut es schwoa dan aun Jesus to jleewen, wan du dien Gloowen aun Jesus Christus aun Erfoarunk jebut hast. Wäajen dan es de Erfoarunk wajch. Nu es waut Schlajchtet passieet, nu es de Erfoarunk wajch, nu es mien Gloowen aun Jesus Christus uk wajch. Soo, ekj well junt Moot toospräakjen. Wie wellen nich ons Gloowen saten opp Erfoarungen, opp Wunda. Nu, daut es nuscht met orrajcht met daut, daut sent wundaboare Dinja, dee Dinja to beläwen. Oba wie wellen ons Grunt saten opp Jesus Christus. Wan Jesus sajcht, daut doa woaren schwoare Tieden komen, wie woaren vefolcht woaren. Un daut dit Läwen, daut woat nich emma leicht sennen. Oba Jesus vesprakjt, hee woat bie ons gonen un hee beet ons eewjet Läwen aun. Soo, wie wellen nich ons Gloowen saten opp Erfoarungen, wäajen Erfoarungen sent morjen wajch. Oba wie wellen ons Gloowen saten opp Jesus Christus. Ekj well junt aula Moot toospräakjen met daut. Wan du dit Video hast jejlikjt, dan well ekj subscribe oppdrekjen aun YouTube, like aun Facebook, schekj dit Video rom no diene Frind un Famielje. Un wie seenen ons näakjste Wäakj.